Sibhedlela iThemba siya kancane kancane nekuguga njengoba neluphahla luyavuta. Lesibhedlela esinembhedze lengetulu kwama-300 singenisa bantfwana lababuya khashana ngisho naseBushbuckridge. Ndofika ngabo 12 nifake amafayela koshaya bo-6 nisolo nifolele amaphilisi angaphumi. Sibhedlela sakhona nesibona nani sithi ngcolele siyanuka wonke la mathoyilethi konke la. Sesikhathi ngihleti lapha lifayela lami solo angitholi. Angitholi lifayela lami. Simo salesibhedlela esineminyaka lengamashumi 47 asijabulisi. Isibhedlela sishoda ngetisebenti kanye nemishini lemcoka kakhulu ekusindziseni timphilo tebantfu. Ligumbi lekubelekela lemibhedze lemibili nje kuphela ekubeni nekubelekwa kwabantfwana labalishumi 5 kuya labalishumi 8 ngelanga. Akute lokufihlakelelana lekubese kulimata amalungelo etigulane kanye nesitfunti sato. Observations made during the engagement with hospital management and organized labor, as well as the on site inspection, revealed systemic deficiencies such as staff shortages, lack of adequate space, deplorable maternity ward conditions, shortage of medical equipment, insufficient supply of personal protective equipment, poor physical infrastructure such as dilapidated buildings, lack of maintenance of laundry services, and non-functional cooling system at the X-ray building. Khwebane unikele isibhedlela sesifundza tinyanga letintsatfu kutsi sivale tikhala temisebenti. Sicalile-ke i-process yokuthi si-advertise lawo ma-post lekufanele ukuthi agcwaliswe. Sithemba ukuthi tonke letikhala letikhona lekufanele tigcwaliswe ngale sikhathi lebasinikete sona, sitawukhona ukuthi ngembi kokuthi kuphele iminyaka timali walomnyaka sibe sitivalile leto tikhala. Tiko temisebenti emphakathi letsembise kubeka embili sakhiwo lesisha salapho kubelekelwa khona nakuphela lo mnyaka. Kantsi lo mklamo ungahle utsatse isikhatsi lesicishe sibe iminyaka lemithathu kutsi uphotfulwe.